Dosa yang diulang-ulangi itu menciptakan karat di dalam hati. Dosa kecil itu berbahaya karena dikumpulkan, bukan karena satuannya. Kumpulan dosa-dosa itu membinasakannya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dosa kecil yang terus dibiarkan. Na'udzubillah. Di antara sebab rusaknya hati tanpa disadari adalah meremehkan dosa kecil. Padahal dosa kecil yang terus diulang dan dibiarkan bisa menjadi penghancur iman. Na'udzubillah. Dosa kecil tidak selalu kecil di sisi Allah. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, "Wa tahsabunahu hayyina wa huwa 'indallahi 'azim." Kamu menganggapnya ringan, kamu menganggapnya dosa itu ringan, padahal di sisi Allah ia sangat besar. Surah An-Nur ayat 15. Ukuran dosa bukan menurut perasaan kita, tapi menurut keagungan zat Allah yang kita durhakai. Bahaya meremehkan dosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wa muhaqqaratiz dzunub." Jauhilah dosa-dosa yang diremehkan. Fa innahunna, karena dosa-dosa itu yajtami'na 'ala rajuli, akan berkumpul pada seseorang, hatta yuhliknahu, sampai dosa itu, kumpulan dosa-dosa itu membinasakannya. Na'udzubillah. Hadis riwayat Al-Imam Ahmad dinilai sahih oleh Asy-Syaikh Al-Albani. Dosa kecil itu berbahaya karena dikumpulkan, bukan karena satuannya. Perumpamaan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang dosa kecil. Dalam riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kamathali qaumin nazalu bi batni wadin." Seperti satu kaum yang singgah di satu lembah. Faja'a hadza bi'ud. Lalu satu orang datang membawa kayu bakar. Wa hadza bi'ud, dan orang lain membawa satu kayu bakar. Hatta amdaju khubzahum, sampai kumpulan kayu-kayu bakar itu dapat memanggang roti mereka. Hadis sahih riwayat Al-Imam Ahmad dan Al-Imam At-Tabarani. Sedikit tapi terus-menerus akhirnya menjadi besar. Dosa itu menggelapkan hati. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Sekali-kali tidak, bahkan apa yang mereka kerjakan itu telah menutupi hati mereka. Dosa yang diulang-ulangi itu menciptakan karat di dalam hati. Kita mesti mengupayakan agar kita mengamalkan rasa takut terhadap dosa, mengucapkan dalam hati rasa takut terhadap dosa-dosa kecil sekalipun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabi yang mulia, mohon maaf, ini bukan hadis, ini adalah athar dari sahabi yang mulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, pernah mengatakan, "Innal mu'mina
sesungguhnya orang yang beriman yara dzunubahu, melihat dosa-dosanya, ka'annahu jalisun tahta jabal, seakan ia duduk di bawah gunung. Yakhafu ay yaqa'a alaihi, dia merasa takut kalau gunung itu jatuh menimpanya. Athar ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah pernah mengatakan, sagairudz dzunubi ma'al israri tasiru kabair. Dosa-dosa kecil kalau dilakukan secara terus-menerus tanpa taubat, niscaya ia berubah menjadi dosa-dosa besar. Ini dari kitab Al-Jawabul Kafi. Contoh dosa kecil yang diremehkan, seringkali diremehkan. Pandangan haram yang diulang-ulang. Ucapan ringan tapi menyakiti hati dengan sengaja. Menunda-nunda sholat, gibah, apalagi gibah yang dianggap bercanda, dipandang remeh, merasa aman dari murka Allah, itu juga dosa. Merasa aman dari murka Allah. Karena itu, kita saling menasihati untuk mengamalkan kiat-kiat berikut ini. Segera beristighfar setiap kali tergelincir melakukan dosa. Jangan membiasakan maksiat sekecil apapun. Perbanyak muhasabah beberapa kali dalam sehari, terutama setelah sholat. Ingat kematian secara bersambung-sambung. Bayangkan hisab pada hari akhirat. Menjauhi tempat dan peluang untuk berbuat dosa. Dan menjauhi lingkungan pergaulan yang buruk. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan doa nabawi yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim. Doa yang mulia berikut ini. Allahumma gfirli dzambi kullah. Ya Allah, ampunilah dosaku seluruhnya. Diqqahu wa jillah, yang kecil dan yang besar. Wa awwalahu wa akhirah, yang pertama sampai yang terakhir. Wa alaniyatahu wa sirrah, yang nampak dan yang tersembunyi. Allahumma gfirli dzambi kullah, diqqahu wa jillah, wa awwalahu wa akhirah, wa alaniyatahu wa sirrah. Allahumma amin. Wa sallillahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.